kierowca tej cysterny, którą widzicie Państwo za mną, to cysterna jest teraz przygotowana do przetransportowania, bo sama nie jest w stanie opuścić miejsca kolizji. Ta cysterna uderzyła w autobus PKS-u, poszkodowanych zostało łącznie 12 osób. 10 z tych osób zostało przetransportowanych do szpitala, tamte osoby zostały przebadane, no i wszystko wskazuje na to, że mimo, że ten wypadek wyglądał groźnie na samym początku, to jednak jego skutki nie były faktycznie takie groźne. Ciężko poszkodowane są tylko i aż 2 osoby. Jedna osoba ma uraz kręgosłupa, druga osoba jest cały czas badana, sprawdzana przez lekarzy. Pozostałe 8 osób, które trafiło do szpitali w Inowrocławiu i w Strzelnie, to osoby, które zostały przebadane, już opuściły szpital, tak więc skutki tej kolizji nie były poważne, ale przez 5 godzin strażacy i służby chemiczne usuwały skutki tej kolizji. Ta cysterna, którą Państwo widzicie za mną, przewoziła drożdże. Te drożdże trzeba było przepompować do drugiej cysterny. Ta cysterna już odjechała, no i po 5 godzinach utrudnień droga jest już przejezdna.